Central Committee ni tini chini TWF ni Working President, ani baigoto Alma Debbarma, tai ani halokjwk sokpaikha Onima Debbarma Jamatia. Tini borok sokpaiwi ano loge ri phaimani bagwi ang belai kheno tongthokha, belai kheno khakchangkha. Amo twi khlaino sara Tripura rajyoni joto leaders rokno, warriors rokno, bubagrani warriors rokno ang koboknani muchungo, ano norok jotono phaiwi chwlabainani bagwi khulumbai. Hambai. ছাত্রীর গাড়ি পিছনে থাকবে আমাদের sound system গাড়ি। Chini gari o kaisa borok kasai mano. Jotono lamsogo haino hai. Iko naidi tabuk norok nukmankha na chwng Kamalpur, Kamalpur, 45 Kamalpur. 45 Kamalpur ni constituency ni candidate chini borom gwnang je Mary Debbarma. Tabuk ani Facebook live ni bisingtwi bo Eko naidi tini ang belai kheno khatungkha, belai kheno hamjakha. Omo hai khe chwng oro.